Polísia Tránzitu sei aplika koimas mínimu 600 no másimu millaun 3 dólares amerikanu ba kondutór sira ne'ebé kontinua viola despaxu konjuntu. Komandante Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Domingos Sarmento Gama, hato'o asuntu ne'e iha Komandu Polísia Munisípiu Dili, kuarta-feira, loron 30 fulan Novembru tinan 2022. Karik be kompañia sira maka viola despaxu konjuntu ne'e, aplika artigu 10, Lei Kódigu Estrada. Ka ne'e koimas ne'e 75 dólar. Mas kada kompañia ida mak koko 75 dólar ne'e dehan katak koimas ne'e kmaan ba sira, koko atu viola tan, la taka dalan, bele avansa ba artigu 57. Artigu 57 ne'ebá akontese saida? Artigu 57, iha ne'ebá ko'alia momoos ba sirkulasaun kareta sira ne'ebé maka boot liu no todan liu labele halo tránzitu, labele halo sirkulasaun iha kapitál Dili ou estrada públiku. Iha ne'ebá ninia koimas sira, koimas mínima ne'e 600, másimu ne'e 3000. Sei aplika artigu 57 enkuantu kompañia sira ne'ebé mak koko hakarak viola nafatin. Ida-ne'e maka ita-nia apelu ba ita-nia kompañia sira. Ne'ebé Relasiona ho atividade inaugurasaun Portu Tibar, kuarta-feira semana ne'e, iha tuku 5 lorokraik, Komandante Tránzitu dehan, Polísia Tránzitu sei atua nafatin kontentór no kareta sira ne'ebé despaxu konjuntu nian bandu. Atividade inaugurasaun ba ita-nia Portu Tibar monu iha loron ohin. Tanba ne'e ba atividade sira-ne'e dala ruma sei atividade espesiais ruma ke akontese ne'ebá. Maibé nafatin kontentór sira ka ou kareta sira ne'ebé maka despaxu konjuntu nian bandu, halo sirkulasaun tuir nia oráriu maka sira viola, ita atua nafatin. Karik maka iha pedidu ruma ka iha koñesimentu, ita tolera, se balu ke ita bele. Maibé, presizamente, eskolta husi parte tránzitu. Para atu justifika katak atividade ida ne'ebé maka la'o ne'e parese ke espesiál. Mas kuandu sira halo ke la iha koñesimentu ruma maka membru sira terrenu prende, la iha razaun seluk. Nune'e Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, liuhusi Seksaun Tránzitu kontinua apela ba kompañia sira ne'ebé tenta kontaktu Komandante Tránzitu Dili hodi diskute kona-ba oráriu sirkulasaun. Oráriu sirkulasaun despaxu konjuntu ne'e husi ministériu rua ne'ebé la iha tan dalan no fatin atu halo diskusaun. Ba komandante sira, Inspetór Polísia Domingos Gama husu, sai komandante iha kapitál Dili tenke brani, domina no implementa lei. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.